Сӕ куысты сӕйраг нысан адӕмӕн ӕххуыс кӕнын, зын сахат сӕ фарсмӕ балӕууын, уыимӕ фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕнын. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы бон. Сӕрмагонд службӕйы бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты республикон ирвӕзынгӕнӕн корпусы кусджытӕ дӕр. Сӕ куыст кӕнынц бӕстонӕй. Ӕххуыс бакӕнынмӕ ӕрбалӕууынц ӕвӕстиатӕй. Уымӕн ӕмӕ уый нымайынц сӕ сӕйраг хӕсыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры адӕмӕн афойнадыл ӕххуыс бакӕнын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бадзырдмӕ гӕсгӕ, куысты чи фесгуыхт, уыцы ирвӕзынгӕнджытӕн радтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ирвӕзынгӕнӕджы нӕмттӕ. Уыдон тох кодтой зынгсирвӕзтытимӕ, чи фесӕфт, уыцы туристтӕ агургӕйӕ архайдтой хӕххон уавӕрты. Профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл йе мкусджытӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы разамонӕг Александр Харужий дӕр. Всего нашего коллектива поздравить, пожелать всего самого хорошего, в первую очередь, конечно же, здоровья. В первую очередь здоровья, успехов, роста дальнейшего вашего профессионального мастерства, чтобы вы всегда возвращались со своих заданий по спасению, со всех мероприятий по ликвидации чрезвычайных ситуаций живыми, здоровыми, чтобы вас встречали ваши родные, близкие. В этом году спасателями нашего отряда. Ацы аз нӕ къорды ирвӕзынгӕнджытӕ ӕдас ранмӕ ракодтой Дыгургомы хӕхты цӕфтӕ чи райста, уыцы дыууӕ альпинисты. Ирвӕзынгӕнӕн мадзӕлттӕ цыдысты 3800 метры бӕрзӕндыл. Тӕссаг ма дзы уыди зӕххы лӕбырдтытӕй дӕр. Эвакуаци сӕ скодтам мидхъуыддӕгты министрады вертолеты руаджы. Фӕхӕццӕ сӕ кодтам рынчындонмӕ. Ныртӕккӕ сӕ цардӕн тӕссаг ницӕмӕй у.